Nyob zoo tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws nawb yom. Hnub no nyob zoo thaum sawv ntxov, hnub no yog ib hnub uas kuj zoo zoo, huab cua zoo zoo kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd, nyob rau hnub no kuv yuav coj nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib lawv lub qhov tsua los hu tias lub qhov tsua Tham Tij no na yom. Tam sim no peb twb tuaj yuav mus txog lawm uas nyob rau sab puag tim ub uas nej pom lub pob tsuas loj loj puag tim no na yom. Sab tim no nyob hauv cov niag taw tsua no yog tus dej Me Nam Npus na yom. Ho cov tsev uas nyob raws ntug dej no yog lawv cov hab na has. Thaum lub sij hawm cov neeg Amelikas lawv sawv daws tuaj mus noj mov ces lawv yuav mus noj mov sab tid, tam mas lawv hla los rau lub niag qhov tsua uas nej pom nyob sab tim no yom. Lub qhov tsua no kuj yog ib lub qhov tsua uas zoo nkauj kawg nkaus thiab yog lub qhov tsua no na yom. Tam sim no kiag kuj haj tseem ntxov ntxov, yog li ntawd kuj tsis tau muaj neeg coob tuaj saib lub niag qhov tsua no yom. Li pas mas li ntawm 12 moos los yog 1 moos ntawd mas lub sij hawm ntawd mas yuav muaj neeg coob heev na, lawv tuaj saib lub qhov tsua no yom. Nyob raws li tej ntxais los cov niag phuaj nej pom no los puav leej nres nkauj puv nkaus na, yog tias lub sij hawm thaum 12 moos los 1 moos ntawd na yom. Tab sis tam sim no haj tseem tsis tau muaj nkauj li yom, kuj tsis tau muaj ib lub tuaj nres ntawm no li yom. Tsuas yog muaj cov pas xas xus cov xaum npab uas lawv tuaj saib xyuas lub niag Tham Tij no na yom, lawv tuaj nyob ntawm no ua ntej tos xwb. Cov niag phuaj zoo li nej sawv daws pom no na, cov no yog lawv ua, lawv muab tso rau ntawm ntug dej no thaum lub sij hawm cov nkauj uas lawv nce sab Luam Phas Npas tuaj los yog los hla dej sab tim ub los lawv thiaj tau los theem ntawm no yom, thiaj yooj yim rau cov xib fwm nkauj lawv thiaj li muab qhua nqes yooj yim heev yom. Cov uas nej pom no nws yog cov ntsuag thiab cov hnab uas lawv tso sab saum no nws yog nceb na cov no na yom. Cov nceb no mas kuv tsis tau noj dua thiab, cov nceb no mas yog ib hom nceb me me kawg nkaus li yom, lawv kuj de tawm fab los thiab. Ho cov niag sab pem no yog cov ntsuag uas lawv twb muab hau siav siab lawm na yom, lawv muab ntim rau lub hnab es nqa tuaj muag rau nyob ntawm no. Nyob rau sab tom no nws kuj tuam, lawv kuj tuam ib daim, ob daim txiag loj loj li no rau tib neeg hla mus mus los los rau sab tim uas mus saib lub niag qhov tsua thiab. Yog li ntawd tsuas yog muaj cov pej xeem sawv daws lawv tuaj saib xyuas cov niag qhov tsua no, lawv tuaj xub tuaj ntxov ntxov kawg nkaus li na. Tam sim no kiag los dej kuj loj loj kawg nkaus thiab, dej puav leej nyab los txog ntawm pem saum tej no na yom, zoo li nej pom no hauv tej no puav leej kuav tej khaub tej khib nyiab los khuam ua pawg ua lug li nej sawv daws pom no. Txhua txhua zaus mas dej tsis txij ntawm no na, tab sis mas hnub no dej loj kawg nkaus li yom. Tam sim no cov me nyuam yaus sawv daws lawv puav leej tuaj a na mais cov niag chaw li nej sawv daws pom no na, cov no lawv kuj los muab tej khaub no tshem tawm, tej khib nyiab no tshem tawm vim hais tias nyob rau ntawm no cov neeg tav dawb kws li neeg Amelikas lawv tsis nyiam tej khib nyiab zoo li no, yog li ntawd lawv sawv daws yuav tau tuaj khaws tej khib nyiab ntawd yom. Ho saum no los puav leej pom lub tab nkauj loj loj kawg nkaus no yom, tab nkauj saum no nyob kiag saum taub hau xwb. Nkag dub ua li nej sawv daws pom no na. Lub no mas yog tias muaj leej twg mus thab mas cov neeg nyob ntawm no mas yuav tsis tau kev nyob kiag na yom. Txoj kev uas nce mus rau puag saum lub niag qhov tsua nws zoo li nej sawv daws pom no, nws kuj nce nce toj kawg nkaus li thiab na, yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho nej saib uas nyob sab saum toj no nws muaj thooj pob zeb uas nws hlauv saum no yom, lawv sau rau saum no xyoo 2008 thiab 66 no yom. 2008 no yog lawv muab mais xyoo 2008 no dej nws nyab txog puag saum no. Ho xyoo 1966 ntawd kuj nyab txog pem saum li qhov tus lej uas nej pom puag saum toj no yom. Siab kawg nkaus no, nyob ntawm qhov kuv nyob no nce rau saud li pas mas li ntawm 10 mev yom. Kuj siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv coj nej sawv daws peb nkag mus saib sab hauv lub qhov tsua saib nws ho yuav zoo li cas nyob rau sab hauv. Nyob rau sab hauv lawv hais tias muaj cov niag phaj cauj los cov niag phaj no yom, ntau kawg nkaus nyob rau hauv thiab no yom, muaj ntau tshaj plaws li no. Ces kuv coj peb sawv daws peb ho mus saib nyob rau hauv saib nws ho yuav zoo li cas. Sab tom no lawv muag paj na, cov no yog cov paj lawv muag rau cov neeg tuaj npus xas cov phaj cauj ntawd. ດອກໄມ້ນີ້ເຮັດເອງ ເຮັດເອງ ແຕ່ລາຍມືນີ້ປ່ຽນຕະຫຼອດ. ປ່ຽນ. ປ່ຽນເນາະ. ຄືເຄີຍຂຶ້ນທາງເທິງແລ້ວ ພວກຢູ່ນີ້ຂຶ້ນມານີ້ນະ ປ່ຽນໄປປ່ຽນມາຈົນຄົບຮອບທາງເທິງແລ້ວ ຍັງມານັ່ງນີ້ມານະ. ແມ່ນແຫຼະ. ຈັກມື້ຊິຖືກມານັ່ງຢູ່ນີ້ເທື່ອໜຶ່ງ? ປະມານ 10 ມື້. 10 ມື້ເນາະ. 10 ມື້ມາຖືກເທື່ອໜຶ່ງ. ຢູ່ບ້ານນີ້ກໍມີຫຼາຍ ອັນນ່າ ຢູ່ຖ້ຳມີຫຼາຍບ້ານ ເຂົາເຈົ້າຮ່ວມກັນນະ. ຮ່ວມກັນ ມີບ້ານມ່ວງແກ້ວ ບ້ານກໍ ແລ້ວກໍບ້ານມ່ວງ ແລ້ວກໍບ້ານ ເຂົາເຈົ້າ ເງິນນະ. 15,000. ບໍ່ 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 ເຂົາເຈົ້າເອົາ ເຈົ້າໄລ່ຫຼາຍໆກັນ ເຈົ້າຄືນຫຼາຍໆ. 60. ອັນນີ້ຄືນ 60 ມັນຈະໄປໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນ 40. ແລ້ວເງິນເຈົ້າຢູ່ໃສເນາະ? ຍັງບໍ່ເຫັນ. ຊິໄດ້ມາເວົ້ານຳບ້ານຂ້ອຍໄດ໋. ປີນີ້ມີລັດເຂົາເຈົ້າຮ່ວມສ່ວນເນາະ ປີນີ້ເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ ອັນທີ່ປີນັ້ນຮ່ວມແມ່ນລັດ 100% ນະ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນຊາວບ້ານແລ້ວດຽວນີ້. ບໍ່ ຊາວບ້ານນີ້ພໍພຽງແຕ່ມາທຳຄວາມສະອາດ ແລ້ວກໍມານອນຍາມຖ້ຳ ແລ້ວກໍມາຂາຍດອກໄມ້ ນະ. ແຕ່ວ່າ ຂາຍທັງໝົດນັ້ນໄລ່ມັນ ພະນັກງານອື່ນໃຫ້ຄຳຕອບວ່າ ເອົາເງິນໄລ່ເງິນເດືອນໃຫ້ພວກປະຊາຊົນ ຍັງບໍ່ໄລ່ເທື່ອ ຢູ່ໄປແນວນີ້ໂອ້. ຄືວ່າຊິຍາກເນາະປີນີ້ເນາະ. ອີຫຍັງຍາກແດ່ ແລ້ວຄັນບໍ່ມານອນຖ້ຳ ອີຫຍັງເຂົາເຈົ້ານີ້ເສຍແດ່. ແມ່ນລະ. Nyob rau no pleeb muaj cov neeg Amelikas uas los tuaj saib ua ntej li nej sawv daws pom no yom. Nyob rau sab pem no uas nej pom lub tub lub loj pem no, pem no yog qhov chaw uas lawv xiam xoj no yom. Nyob rau ntawm no kuj muaj cov niag tub ntau ntau li nej sawv daws pom ntawd, cov los muab ntawv tso rau hauv yom. Ho nyob sab tim no yog qhov chaw uas lawv nqa paj nqa ub nqa no tuaj hawm cov phab caub nyob rau lub niag qhov tsua ntawm no. Qhov no kuj yog ib qhov chaw uas zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab txhua txhua hnub pleev muaj tib neeg tuaj hawm cov niag phab caub no coob kawg nkaus li thiab na yom. Yav tas los nws tsis muaj haiv Nplog xwb, tam sim no kuj muaj neeg txawv teb chaws, neeg Suav, neeg Thaib lawv sawv daws tuaj nram lub niag qhov tsua no, lawv sawv daws muaj pleev nqa paj nqa ub nqa no tuaj hawm cov niag phab caub ntawm no yom. Nyob rau qhov no sab tid kuj yog ib qhov chaw uas zoo zoo nkauj kawg nkaus nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no lub hnub haj tseem tsis tau tuaj, yog li ntawd pom me ntsis tsaus tsawv tsawv, tab sis kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Hauv no kuj pom tus dej me nab khaum zoo nkauj kawg nkaus li. Sab pem no khwv li nej pom kuj pom cov niag phab caub no ntau kawg nkaus li nawb. Nyob lub qhov tsua no muaj li ntawm 2500 tawm tus nyob rau lub qhov tsua no ntau kawg nkaus li. Txoj kev no yog txoj kev uas kuv yuav coj peb sawv daws nce mus saib lub niag qhov tsua sab saud. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, li nej sawv daws pom no yog txoj kev uas nce mus rau lub thab los yog lub qhov tsua sab saud yom. Nyob rau hnub no kuj ib hnub uas los los nag kawg nkaus li thiab, yog li ntawd nyob rau ntawm no los kuj muaj cov neeg tawv dawb lawv tuaj mus ncig ua si coob kawg nkaus li nej sawv daws pom uas lawv mus ua ntej tom ntej no yom. Nyob rau tej kev no puav leej nplua nplua kawg nkaus li thiab, los nag xuj xuav thiab nplua nplua kawg nkaus li. Nyob rau ntawm ib hnub ntawd kuj muaj cov neeg tawv dawb los yog neeg Amelikas no los tuaj ncig saib lub niag qhov tsua no coob kawg nkaus thiab. Cov nej pom nyob tom ntej no yog lawv cov neeg lawv tuaj nyob ntawm no lawv tuaj saib xyuas tej kev, tuaj cheb tej kev no kom du lug. Aw, ໄດ້ແບ່ງກັນຫວາ? ແຕ່ລະມື້ປ່ຽນຕະຫຼອດອະ? ອັນເຮົາເຮັດເປັນລັອກໃໝ່ ນະ. ແມ່ນແຫຼະ ເຮົາອະນາໄມໄດ້ມາທຸກມື້ ແຕ່ອັນຍາມອັນຢູ່ບ່ອນນັ້ນປ່ຽນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນມາ. ໂອ້ ສະແດງວ່າໄດ້ແບ່ງເປັນລັອກແລ້ວ ອັນນັ້ນ ເປັນລັອກແລ້ວລັອກ ບ່ອນໃດແມ່ນຂອງຜູ້ໃດລະແມ່ນ ໄດ້ມາທຸກມື້ ໄດ້ມາທຸກມື້ເນາະ. ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວກໍມາ. ຈຳນວນລະເຊຈຳລົງນີ້ ນີ້ຊິໄດ້ປອນເນາະນີ້. ນີ້ກວດຕ່າງກັນນະ ເຈົ້າບໍ່ມາ ເຈົ້າບໍ່ມາ ເຮົາຢູ່ບ້ານດຽວກັນ ແລ້ວກໍກວດ. ກໍດີວ່າເນາະ ມີຜູ້ເບິ່ງແຍງແບບນີ້ກໍດີ. ປ່ຽນກັນ. ລາວຊິປາເຊເຈົ້ານີ້ ແຕ່ໃດກໍ ໂຫ ຊິດີນີ້ຊິໄດ້ປອນເນາະ. ຂະໜາດຢາລະຕົວເມືອງ Không nói mà chỉ chơi mua mà nó. ຂາຍຫຍັງ? ໝາກກ້ວຍ. ໄດ້ຂາຍດີບໍ່? ຫາກັນມາຂາຍ. ເອົາມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນນະ. ຝົນບໍ່ມາແລ້ວເນາະ. ເອົາໄວ້ດີດູ. Sa peb no na, yog nce mus puag saum lub niag kaum tsua. Tiam sis hnub no kuj los nag kawg nkaus li. Yuav ze pem lawm na. Nyob rau no kuj tsaus ntuj kawg nkaus thiab. Qhov no yog qhov chaw lawv tuaj xiam xoj na qhov no na. Lub qhov tsua nkag pw pem no lawm, tab sis tsaus ntuj kawg nkaus li. Nyob rau ntawm no kuj yog qhov chaw uas lawv sawv daws tuaj hawm cov niag mlom nyob rau hauv lub qhov tsua no thiab. Tab sis nyob rau no mas tsaus tsaus ntuj li kuv hais rau nej ntawd na yom, yog tias koj tsis muaj teeb tsom no mas koj yeej tsis pom kev li hauv no na. Yog li ntawd koj yuav tsum tau nqa teeb tsom sab nraud los thiab los yog koj muaj teeb tsom koj nqa koj lub teeb tsom nkag haj yam zoo yom. Nyob rau hauv lub qhov tsua no nws muaj li pas mas li ntawm 1500 tawm tus phab caub nyob rau hauv no. Kuj muaj ntau kawg nkaus thiab. Yog ua pawg ua lug nej sawv daws pom no na. Ua pawg ua lug nej sawv daws pom no, ntau kawg nkaus li. Li nej sawv daws pom nyob sab tim no na, yog lawv puav leej muab tso sawv ua tej phiaj tej phiaj li nej sawv daws pom no yom. Ntau kawg nkaus li. Nyob rau hauv no kuj muaj cov me me los yog cov uas nws twb tawg twb lwj tas lawm yog pawg lug av xwb. Ntau kawg nkaus li hos. Tej tug nws lub taub hau tsis muaj los vim tias lawv muab ua tawg los yog muab neeg muab nyiag lawm yom. Tam sim no peb kuv tab tom yuav tau los rov qab los mus na, tam sim no nag hlob hlob kawg nkaus li yom. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog kuv los ntsib nej li no xwb es sib ntsib dua.